Nyob zoo los Pav. Kuv tus tub muaj peev xwm ua luaj, ua li cas nej yuav tsis txais nws? Nej cov ntawm ko puas paub ua hauj lwm lawm na? Thov txim os phauj, ntawm no yog tuam txhab, koj hais lus kom me me ntsis os. Koj tseem kav hais kuv thiab, koj puas paub hais tias kuv tus tub no thaum uas nws nyuam qhuav tau 6 xyoo nws twb paub hais lus Meskas lawm, thaum uas tau 9 xyoo nws twb txawj hais lus Suav. Yog nej lub tuam txhab no tseem tsis kam txais kuv tus tub thiab, nej lub tuam txhab yuav kawg fav xam xwb. Yeej yog li kuv niam hais lawm los Pav, cia kuv mus saib saib yuav ua li cas. Es tos ib pliag, tus no yog kuv tus phauj los sav? Ua li cas nkawd ob niam tub ho nyob ntawm no? Kav liam, kav tsij txais nws los ua hauj lwm. Txhob hais qhia lawv paub tias kuv yog los Pav. Kuv paub lawm. Peb lub tuam txhab txais tau koj los ua hauj lwm lawm, tau ua hauj lwm hauv peb lub tuam txhab no tsis yog rau sib ua na. Lawv kam txais kuv ua hauj lwm lawm, kuv twb hais lawm, kuv tus tub thiaj li yog tus muaj peev xwm. Kuv zoo siab heev li os niam. Ib pliag kuv yuav ua ib pluag mov zoo siab ntawm lub hab uas loj tshaj hauv lub nroog no, hu tag nrho peb cov tsheb ze tuaj. Kuv los kuj hu koj tus niam los npuaj npaim tuaj thiab. Niam, koj hu niam los npuaj npaim tuaj ua dab tsi na? Koj tsis nco qab lawm los? Thaum uas nej kawm ntawv ua ke nws tsuas pom thuav koj xwb. Tam sim no koj tau hauj lwm zoo ua lawm ces kuv yuav qhia rau nws paub hais tias koj muaj peev xwm npaum li cas. Ib pliag 7 moo tuaj ntawm lub hab no nrog peb noj ib pluag mov. Kav tsij npaj, ib pliag kuv yuav mus nrog phauj lawv noj mov. Ua li cas tam no npuaj npaim tseem tsis tau tuaj thiab? Tus neeg txom nyem ntawd ntshe tsis kam tuaj lawm os. Thov txim ntau na, kuv tuaj lig me ntsis lawm. Niam laus, puas yog koj nrhiav tsis tau tsheb ntiav tuaj na? Txaus lawm, tsis txhob luag lawm os. Yog ib tug nkauj faj xwb, nws caij tsheb ntiav ces yog lawm los mas. Nws yuav ua li cas muaj tsheb tuaj no? Xyov nws li nyiaj hli puas txaus nws noj thiab. Phauj, koj tsis tas yuav txhawj li os, kuv yeej muaj hauj lwm zoo lawm. Ib tug poj niam zoo li koj xwb yuav ua li cas nrhiav tau txoj hauj lwm zoo ua no? Tsis yog ib tug neeg muaj peev xwm zoo li ib yam kuv tus tub. Hnub no kuv tus tub mus thov tau ib txoj hauj lwm zoo hauv lub tuam txhab loj ua lawm. Txoj hauj lwm no zoo heev. Yog los mas, koj tsev neeg ces zoo li cas? Koj txiv mus tsav tsheb ntiav, koj tus tij laug mus xa khoom, ho koj yawg tsuas yog ib tug cheb kev xwb, ho koj ces tsuas yog ib tug poj niam nrauj txiv rov qab los. Koj tus ko thov mus so tsev ntshe xyov lawv puas kam thiab. Wb puav leej yog ib tsev neeg xwb, ua li cas koj yuav hais lus phem ua luaj rau kuv? Koj tsis ntshai ib tsam tom qab no koj khuv xim los? Wb puav leej yog ib tsev neeg. Yog lawm os, koj kav tsij nrog kuv tus tub tsoo khob ua kev zoo siab rau nws. Tag kis nws yuav tau hauj lwm zoo ua lawm, nws mam li pab thov koj mus so tsev rau tuam txhab. Ntawm kuv ces kuv li nyiaj twb txaus siv lawm. Ua li cas nws ho muaj lub tsheb zoo ua luaj? Yog lawm os, kuv tsis tau pom dua lub tsheb twg zoo li ko. Tos nws ho muaj lub tsheb ko caij ntshe nws twb ua tej yam hauj lwm tsis ncaj ncees lawm os. Niam, hais tsis yuav mus deev cov thab los nplua nuj xwb los mas. Kaw koj lub qhov ncauj dev tawm ko. Cas koj ho ntaus kuv tus tub? Ua li cas koj ho ntaus kuv? Vim li cas kuv ho ntaus koj no los? Koj puas paub hais tias tam sim no kuv twb thov tau hauj lwm hauv lub tuam txhab loj lawm? Koj ntaus kuv, koj saib tsis taus kuv, kuj zoo li ib yam saib tsis taus tuam txhab thiab thiab. Koj tsis tsim nyog ua kuv tus niam laus. Niam, kav tsij hais nws thiab mas, txij hnub no wb tsis yog ib tsev neeg lawm. Tsis yog ib tsev neeg. Tau kawg. Kuv cov neeg tsis muaj leej twg qias neeg li nej ob tug ntawm ko, nej ua rau kuv xav ntuas dhau lawm. Kuv mus lawm na. Khiav mus kom deb me ntsis. Ua, pab kuv ua ib txoj hauj lwm. Kav liam nws, nej txhua tus kav tsij noj na. Twb zoo li no lawm tseem noj dab tsi thiab na? Niam, tuam txhab TM kom tag kis wb mus koom lawv no, kav tsij mus ntsev npaj os. Tiag los? Zoo li nej pom no, kuv tus tub nws yog tus tib neeg muaj peev xwm heev li. Npauj Npaim, koj tos na. Ua li cas ntawm no ho muaj dej no? Cov neeg ntawm no ua hauj lwm zoo li cas na? Cia kuv mus saib seb kuv mam li kom lawv los so. Niam, koj saib tus tim ko yog Npauj Npaim lawv sav? Npauj Npaim. Es yog, yog koj tiag los? Koj tuaj ntawm no so tsev los? Lawv ntiav koj peb tsav nyiaj na. Nag hmo yog koj tsis ua li ntawd rau kuv tus tub ces tam sim no kuv tus tub twb nrhiav tau hauj lwm zoo rau koj ua lawm os. Ntshe yog nws nyiam ua tej yam hauj lwm no. Ua li cas kuv pom nej ob tug ntawm ko ua rau kuv txob qhov muag ua luaj? Nws mus saum ko ua dab tsi? Zoo siab, hnub no nej txhua tus tuaj koom nrog kuv lub tuam txhab, ua tsaug rau nej ntau ntau. Npauj Npaim, koj nqis los tam sim no. Txoj hauj lwm no yog los pav li, koj xav tias ntshe koj yuav los pav no los? Puas yog koj tsis xav ua neej nyob lawm? Ua li cas koj ho paub hais tias kuv tsis yog los pav no? Twb ua txuj los tseem muaj plhus ua luaj li thiab. Ib pliag los pav tuaj mas los pav yuav muab koj tus ko ntes mus kaw tag ib sim neej. Es yog kuv ntshai dhau lawm os. Thawj coj, tus ntsej muag ntawm no puas tab nws tseem ua txuj yog los pav thiab? Koj tus dev ko yog leej twg? Ua li cas kav hais li ntawd rau los pav? Tsis yog tias nws tsuas yog ib tug so tsev xwb los? Nws yog peb tus los pav na. Dab tsi no? Npauj Npaim yog los pav los? Yam, kuv xav hais tias nej yog kuv tus phauj thiab yog kuv tus nus, kuv thiaj li cia nej ua hauj lwm hauv kuv lub tuam txhab. Tiam sis kuv xav tsis txog hais tias nej tau txoj hauj lwm me me ko ua xwb, nej yuav muaj plhus ua luaj li. Niam, Npauj Npaim, ua li cas koj siab yuav phem ua luaj li? Koj puas paub hais tias nws yog koj tus nus na? Koj puas paub hais tias kuv tsuas muaj ib tug tub no xwb na? Koj ua li ko rau nws koj zoo siab heev li los? Yog lawm. Koj ua dab tsi? Koj hais tias kuv ua li no rau koj tus tub, yog li nej ne, nej ua li cas rau kuv? Tsis tas li los tam sim no nej tsis yog kuv tsev neeg lawm. Tsis yog tau li cas? Me tub, koj tsis thov txim niam laus, kom niam laus zam txim rau koj. Niam laus, kuv thov txim os, kuv paub kuv txhaum lawm, thov koj zam txim rau kuv thiab. Niam laus, thov koj thiab los mas. Npauj Npaim, koj saib nws twb paub nws txhaum, koj zam txim rau nws zaum no nawb. Cia kuv saib soj. Kuv twb tsis tau kom nej thov a. Koj yog leej twg kuv tsis paub koj. Neeg dua twg lawm, cab lawv mus. Niam laus, kuv paub kuv txhaum lawm os. Tshuaj kho mob plab kem puas tseem muaj lawm? Los teb rau nej sawv daws na yom, cov uas nej yuav coj mus siv pab tau tus mob zoo lawm ntau na, es nej xav rov qab tuaj yuav coj mus haus kom tus mob zoo tu qab no ces qhia rau nej paub tias kuv yeej tseem muaj na, yeej tseem mus xa txhua hnub rau sawv daws li. Li qhov nej ntsia pom ntawm no ces yog kuv tab tom npaj tau ib co es sawv ntxov no yuav mus xa rau cov qhua na yom. Yeej ntau ntau tus lawv haus zoo, txhua txhua hnub muaj cov neeg uas lawv haus haus lawv hu rov qab tuaj, ib qho yog tuaj ua kuv tsaug thiab ib qho rov qab kom kuv xa tshuaj ntxiv coj mus rau lawv siv kom tus mob zoo tu qab na yom. Yog li leej twg siv ntxiv lawm no ces kav tsij hu los yog kav tsij sau ntawv tuaj es rov qab yuav ntxiv coj mus haus kom koj tus mob zoo huv na. Los yog nej cov uas tsis tau siv txog taub tshuaj ntawm no li, twb mob ntev ntev xyoo los lawm, tsis tau pom txog los yog twb pom pom peb muag ho tsis tau yuav coj mus haus sim no los kav tsij yuav coj mus sim rau. Kuv ntseeg tau tias sawv daws ntau npaum ntawd haus haus lawm. Yog tias koj caiv ncauj tau zoo raws li qhov kuv qhia thiab no, yog tias koj yeej yog mob ncauj plab tiag tiag ces qhov nws ntxim rau koj yuav yog qhov ntau mas na. Leej twg ho xav tau no los sau ntawv los sis hu rau kuv tus xov tooj nyob rau hauv qab no.